Tak wygląda lampa u sąsiadów jednych. Tak wygląda lampa u sąsiadów drugich. A my zapomnieliśmy wczoraj zgasić światło. I tak wygląda lampa u nas. Takie, nie wiem, komary, nie wiem co to jest. Jakieś węgierskie wynalazki. Masakra. I otworzyliśmy wczoraj wieczorem okno, to nam wleciało ze 100 takich do pokoju.